LPG truck pen car kachetong adim along amat inut apran kedam lapen inut ahir ingtangrak areng ahu keso. Lahorijan along Rakhi amar aputhak cheroktok amei kebi. Inut aning keme abangphu pen Rongker amen pen rong throksi aphan tangka kerap kepajir. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Matijong niphai 28 arni kangsam porphai 4:30 malom Dillai Hanjanglangso atovar Hidipi Public Health Center athengno tovar aduk kekek along ihum Hyundai a-car pen LPG kepon a-truck kachetong ahir kangtang parpik ajok adim along amat inut apran kedam lapen inut ahir ingtangrak areng ahu kesonang. Dillai Police Station angkang Hidipi PHC adung tovar aduk kekek along kedamtang Matijong niphai 28 arni kangsam porphai 4:30 malom LPG kepon a-truck pen car kachetong ajok adim along amat inut apran damjuilo. Kachetong a-truck a-number lake MN04C0332 lapen Hyundai a-number lake AS05E6180 angbongsi ahir ingtangrak pen chetongponlo. Kethekdunlong atum pen kapachinipon atengke car abangke Sarihajan anat kepangno kedambom un ahut athengno pen mate Bokajan anat pen kevangbom LPG truck kapatong ajok car aphi a-seat along kachethapdun inut abangke apran damnangjuilo. Apran kedamjui abangpi lake Bormanthi arong amekar Jima Terangpi arta ningkan 53 lapen asopo Ramson Timung arta 33 abang setame ahir ingtangrak pen areng ahu sodun nanglo. Halapu car aphan kapatongphit LPG a-truck abang kekatji aphan bor-iponlo, bonta aphi meter 300 an damchot lapen amat LPG truck abang ta chepharlep damphitlo. Laso ajok truck atevar abang ta penang an areng ahu sonanglo pusi thanpon. Bangso birta alongsi Dillai Police atum tongsekot pen adim along an palidunsi areng ahu keso atum aphan se kelangji aphan hospital ponlo. Halapu apran kedamjui Jima Terangpi akethitang abang arpum postmortem aphan sai do-an patangponsi pini DMCH along an vansi postmortem asai dengponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station VDP lapen Yuva Sanstha NGO atum chepatirpiponsi kedamtang Matijong niphai 28 adap porphai 11 apor Lahorijan PWD IB along Drug Abuse Prevention Awareness Program aputhak mei kapadopon abirta ripdunlo. Mei along Sarkari Gaonbura Dhiraj Chetri pen kachepahimpupon amei along chetongdun aluhi lapen mei kepha thepi alam Vijaya Khaklari pen kethan apor enlo. Aluhi sarpo aman pen Dr. Amol Baishya chetongdun lapen anparta man peng chopha aluhi chetongdun social worker Pradip Timung, Khatkhati PS VDP meiphu Suresh Singh, chunbang Manik Singh, Khatkhati PS SI Rajiv Bora lapen Advocate Kesab Paul atum chetongdunsi ardi pidun. Mei along kopuson pensi Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan lapen Khatkhati ahavar malom drugs kejor lapen drugs kecho asai kekhang thekji ma pu alamsi kachingvai ardi piponlo. Athema labangso ahavar malom nongno nangdokok asonlo, athe Nagaland ahoi pen kachekoi not pen ajok kedo kedam chingvuiso amatsi kepangthek sungkrunglo pusi chethanpon. Sita ajat abidi pen tame labangso drugs kejor lapen kecho asai keklempon bom atum aphan pangthek nangkokpo. Lapen kepatini pame pen kenep longlo pulote chelonjot kangsai lapen hem kangsam ta thap nangkokpo puta chethanpon. Collaboration with our Khatkhati VDPS committee and Yuva Sanstha NGO, এইসকলৰ লগত আমি collaboration কৰি আমি আজি এটা awareness program ৰাখিছিলোঁ ইয়াৰ ওপৰত। বিশেষকৈ আমাৰ সকলোৱে জানে NDPSৰ যিটো, মানে কি, ড্ৰাগছ সৰবৰাহৰ যিটো আৰু লগত ড্ৰাগছ এবিউজ যিমান বাঢ়ি গৈছে আজিকালি, তাৰ কাৰণে আমি মানুহৰ মাজত এৱেৰনেছ কৰিব বিচাৰিছোঁ। এৱেৰনেছ কৰি যেতিয়া আমি বেছি সজাগ হ'ম, জানিম, ওচৰৰ পাজৰৰ মানুহক যেতিয়া বুজাম, ডেফিনেটলি আমি ভাবিছোঁ, আশা কৰোঁ অলপ ইয়াৰ প্ৰভাৱবিলাক কমাব পাৰিম লাহেকৈ। মানুহবিলাকে যেতিয়া বুজি পাব, তেওঁলোকে সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে যেতিয়া বুজি পাব, তেওঁলোকে এইবিলাক ড্ৰাগ এবিউজৰ পৰা মানে দূৰত থাকিব আৰু। Penang ajir keding kachethan chepare padoponsi kacheroktok pen kedo lapen kachetorapet pen keklem kedamponji aphan chingvaiponsi mei mesen pen pichunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lamchak kachepi pen kachepapleng ason henlo rat pen akero kelong lapen ahirjume kipi lasonsi inut aning keme abangphu Rongker amen pen rong throksi aphan tangka kerap kepajirpon. Kedamtang Matijong niphai 28 arni Volongkom Aji Langpher angkang Bomrui pathu aklam along havar kehat KSA atum pen patirpiponsi inut rat sai klembang Sing Hanse pen aning keme pen kipi rong throksi arong asar aphan Rongker amen pen 2000 atangka kejoi pen kerap kepipon. Bangso amei along meiphu kacharipon abang Kiran Tokbi Volongkom Aji meiphu pensi mei esek chariponlo. Mei along havar kehat Regional KSA pen kongchunbang Budho Terang, dihin rimbang Jonasing Terang lapen rong throksi arat atum ta chetongdun. Rong throksi arat atum Sing Hanse aphan kachoro pipon. Lason kerap pon thek apot lapen Karbi Anglong Autonomous Council kejam ate CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon. Lason kerap ponji aphan Karbi choarkli chophejo atum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council along budget hik ponte mesenji puta chiningri pon. Je pining Rongker Karkli aputhak, Rongker Karkli amen pen nelihin pen 3000 thom pi pusi neli halabangso ajo neli pangdak pon. Lapen ke lasi 3000 thom pusi neli pi pulo tame Langpher abang adang thepik. Adang thepik ajoine bangsi ako neli bang 2000 angsi neli. 2000 angsi neli pipon thek pulo. Lapen Sing Hanse pen pachini ponthu Langpher angkang rong 170 do, la-an atum aphan ta kerap pajir ponji pusi pachini ponthu. Social worker alangli Sing Hanse Bomrui arat aphan than Rongker Karkli amen pen arong tin kerap abang kepi labang ke nelitum la rong asar bang throksi sitame ning karonglo. Lasi nelitum kepuji abang ke je Doctor Tuliram Ronghang sir sitame alangli council along labangso arong tin labang aphan ke kopine Bihu aphan ba komane ke la Bangali atum aphan ke la kopiloma, pilo pupo mondir aphan sitame kerap kepi kepajir un thek apot. Lasi ilitum aphan ta la than Rongker Karkli aphan alanglitum budget along choparai ponte ningkan asek pen ton ilitum ke lasi laso bi pon thekte me parjima pusi nelitum Bomrui arat pen ke chuni. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. 2023 aningkan Jangmipo achiklo pen India angkang along son 17 amodel amotor kangkir ponji aphan Modi sorkar pen aron kimi kevan. Birta kenangsot arju-ik tha, 2023 aningkan Modi asorkar pen aron kimi kepathik pon bangso birta arju-ik tha. 2023 aningkan son 17 amodel amotor kanghap ponji abirta pachetak pon tanglo. Karbi Anglong Live pen la son 17 amodel kaparlo pon amotor nangli jonghe le ningdok sita long athai amatsi avepo. Bangso angbong pen kopipi amodel amotor si laso along kaparlo pon ikma pini nanglitum aphan Karbi Anglong Live pen nangkevanpi abirta lapuson henlo. Kanghap ponji agari lake Tata Altroz Diesel, Mahindra Majero, Mahindra Alturas D4, Mahindra SUV 100, Skoda Octavia, Skoda Superb, Renault Kwid, Nissan Kicks, Maruti Suzuki Alto 800 pen danglok Toyota Innova Crysta Petrol, Hyundai i20 Diesel, Hyundai Verna Diesel, Honda City 4th Generation, Honda City 5th Generation Diesel, Honda Amaze Diesel, Honda VW, Honda WRV lapen Honda Zest henlo. Lasonsi son 17 amodel amotor non kevangji aningkan Jangmipo achiklo pen inghap ponpo. Maruti Suzuki 800 abang setame Jangmipo achiklo pen nangli nam-ik longlelo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.